Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Miyaka titayangku Abi Hurairah radhiyallahu anhu amat anasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiruyan. Qala rajulun la atasaddaqanna bi sadaqah. Pitiru kunu sakatawa mama atigin na sabnara tigin na bisidga ko imantu atigin bisidga ko fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi sariqin. Urian yan na luminius kanyan sa awi din nagangok tayo bisidgan yan na aya kaya baganyan nun kaya sidgaan yan nun mga Allah na sini ako minibigay sa giyang kutuwa tawa tikaw mga Allah di maman ko fi yadi sariqin aya kaya ganyan na lima tikaw mangurip Allah subhanahu wa ta'ala fa asbahu yatahaddathun tusuddiqa ala sariqin. Urian yan namya bali sumanga tawa siku kaya tukoyran adiran di mibitirean tigin na naman na tigin ni aya kaya sidika na tigiran na geng kutuwa tikaw mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Nanto na may tiro geng kutuwa mama mangurip Allah subhanahu wa ta'ala ay may tiro yang berin tigin na Allahumma lakal hamd. Ya Allah na mata na rakasulang wana bantuan. Uriyan yan napitiro yang man tigin na la atasaddaqanna bi sadaqah fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi zaniyah. Sebenarnya mantu atigin na sidga ko man atigin. Sidga ko atigin. Urian yan aluminius kanyan. Sa awi din naging utay sidga niyan na ayap man nakyabgan yan nun na bubaya barasina ma'urif Allah. Ayak ya sidga niyan. Di yang katawan ma'urif Allah. Ayak ya sidga niyan na barasina ma'urif Allah subhanahu wa ta'ala. فأصبحوا يتحدثون تصدق الليلة على الزانية. Nam ya bali so mga top masuk ya to koyran ayaram man di mibitiarayan ayak yasid ka na tigiran na geng ko to barasina mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Nah so kaya to koy niron geng ko to tawa misid ka na yakagiros kanya man tigin na Allahumma lakal hamd ala zaniya. Ya Allah na rakaso lang wano bantuan. Naman ay balat naging kutuwa kaya pakasid ka kuatiyin sa ay kasid ka na barasina mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Uriyan yan man na pitero yan at tigin na la atasaddaqan na bi sadaqah. Uriyan yan na tigin na sid ka kupman na tigin fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi ghaniyin. Na luminius kanyan sa awi din naging utay psid kanyan na ayab man na kaya baganyan nun na kawasa mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asbahu yatahaddathun na miyabalip man sa mga tawa diran di pag-istorya ano to at tigiran na tusuddiqa ala ghani ay pisid ka na tigin na kawasa mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Akan na ba kapapatuta sa sadaqah ma'urif Allah subhanahu wa ta'ala. So kaya to kayo man naging kutabara sarika na pitiru iyan at tigin na Allahumma lakal hamd ala sariqin wa ala zaniyatin wa ala ghani. Ya Allah na rakasulang wano bantugan iyan kutuwa kaya pakasid ka ko si ko tekaw ako si ko barasin na awulang kutuwa kawasa ma'urif Allah subhanahu wa ta'ala. Uriyan yan ma'urip Allah subhanahu wa ta'ala nagyan ko to mama na adna miya kaumun sigo taginap niyan ma'urip Allah subhanahu wa ta'ala apiti taginap yan atigyan na diyan ko to atigyan na sadakang atigyan na kapakaya tigyan gito atigyan na sadakang sa isagyang ko to tekaw di maman ko na kapakaya tigyan na mabaluyo to tigyan kasaba pa na tigyan sa kapakaganagyan maman ko
YouTube na tigyan na sadiga nga sa jaging utabarasina na kapakaya tigyan na kasabapan utuat tigyan sa dinyan kapakapsina mangorip Allah. Sup manatigyan so sadiga nga sa jaging utuwa kawasa na kapakaya tigyan na makanggero ng taguna sa makasidikas kanya mambu uri na manggasto niya so tamok yan si ikumapya mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Yan nga na hadith tapi yang tutulog tanong ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu na tanto kumadak ng dawa na kinig tanurun o di na kanang tanurun mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na malit tanurun sa sabuid lagyan ko ito mga dawaan mga tuma kakuwatan rin mangorip Allah. Pagganiron mangorip Allah subhanahu wa ta'ala na sumu'min na din yan di panabnaran nagyang kutuwa andaman ay katari maasag yang kutuwa amalian mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Laman nagyang kutuwa barasal ga mangorip Allah. Bagay na yun nagyapakasil ganyan si sagyang kutuwa tikaw. Na may abalis yung mga tawa di rin pag-istorya na naman yun. Ito ay apiksir ga nagyang kutuwa tikaw mangorip Allah. So pumasok ay pakasil kanyan man pero masagyang kutuwa barasin ha. At tigil man ang mga tawa tigil na ayan naman ito tigiran ay apisid ka naging utabarasin barado siya. Nah, tayo mga talawa makasid ka man sa gyang utwa kawasa. May balik man sa mga tawa ayap man na diran ditiron na inuto ay kapsid ka naging utwa kawasa kanabong ka papatuti. Mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Gyang utwa mo di ka pakasid ka gyang utwa manusia mangorip Allah sa gyang utwa mama na enoto niyan di ka paparumparuman ni mangorip Allah ka panamarian sa andaman ya iadna tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kuto mga sadkan yan mangorip Allah. Ha? Paduman mangorip Allah subhanahu wa ta'ala sibut nun na subso kapupupri na kapakaya kesuyan sa manusia sa kapakapamanko o di na kapakasina. Lagi-lagi ang kutuwa kaya titagin po lagi ang kutuwa mama. Kapag titagin po Allah subhanahu wa ta'ala at tigin na kapakaya tigin na gyang kutuwa sadika nga sa gyang kutuwa barasina na kapakaya kasabapan sa kapaka pinagyan sina. Pwede na gyang kutuwa sadika nga sa gyang kutuwa tikaw na kapakaya makaginak maman ko sabab sa gyang kutuwa para tarima yan sa sadaka. Mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede mo nasibot nun na subso kakawasaan o di na kabali nga kawasa na igira kuan na kapakaya mabalikan yan mamu mangorip Allah subhanahu wa ta'ala mata kabur o di na kaawat kanyan ko kapangalimuan mangorip Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa gyang kutuwa kakatawir ka sa bubaya ko tamok ka mangorip Allah lagi-lagi ang kutuwa kaya yan sa gyang kutuwa hadith tigi sa gyang kutuwa mama at tigin na kapakaya gyang kutuwa sadika nga sa gyang kutuwa kawasa na kasabapan sa kapakakuan yan sa tuma sa mabalis kanya mga bara sadika na uli niya niyang gaston sa tamok yan sa kumapya mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Na pwede man mangorip Allah subhanahu wa ta'ala sa bundaron na gyang kutuwa ni at kaamapya mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi ko kyang gilibugang na pinamaran ka apia pandama ka ato dupi pinasagop sa gyang kutuan niya at kamapya apia namaran ka panika pa ato din sa mapya na biidnillah nang beda sangkaw no Allah subhanahu wa ta'ala. Padam nasibut no nagyang kutuwa kapumanto ko manusia si ko Allah subhanahu wa ta'ala si ko lang wana betadian lagi dagyang kuta mama pagani makasir ka nasinyan minibigay ang utasad kanya si kutiko. Ikadwa na siya ma minibigay sa gyang kutuwa barasina. Ikatlo na sa gyang kutuwa kawasa mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ayap man antap yan na aya kabaganin sa sadaka na gyang kutuwa tituwa kapapalatan mangorip Allah. Apia pa nagitim yang betad mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mentug niyan sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pagpaaginos kanyan. Ya Allah, rakkaso lang na bantuan. Mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ka na ni
mga pedas tibut na sa ganyan na hadith. Nung maurip na Allah, nagyang kutuwa kalay baraka, agyang kutuwa sadaka, maurip na Allah. Yung kutuwa mama, niyatian na kapakasir ka niya, sa sinyami bigay sa sadaka niya, sa kutuwa kapapalutanon, na api apa na kaya baganyan, na babara sina, uri na tegaw, uri na tawari yung kapapatutan, kawas sa maurip na Allah subhanahu wa ta'ala, nasabab sa agyang kutuwa niya. Amapi sa agyang kutuwa kasidika, bebarakatan maurib Allah subhanahu wa ta'ala ama pembagian kan lagi yang kutu balas yan maurib Allah subhanahu wa ta'ala.